Shinianu ge bemar manjagoi tabusuk jora thikya khoroktam shikla chirai thune rok ongkha BCG tham umorni Sham Rangkhol BCG ni umorni Roslin Rangkhol tai BCG ni umorni Ramkumar Rangkhol abo haikheno thimroja khe kulai sakhamnago klaijak BCG chiba umorni Ashish Kumar Rangkhol mungite khoroksa shikla patimung telemura block ni tuikoi Joydan para amsayo hain hai shini nu ge bemar manjagoi salni salo kami kasine khoroktam sikla cherai thimani party mungo gamangmawo klaijak tabo kamini lukurok oba haikino thimraja ke kulai sak hamnogo klaijak bisini chiba omoni Ashish Kumar Rangkhol mungoi te khoroksa sikla pheba kamini nok brum brum lumlaimani party mungni saldong ni yagulobo haste hapangte erisi hapangni bukhaktei tabsuk jora kari mungsa saktharmo Koktumao Saimanjaka lai thangnai tangsalte krak salni simi telemura RD block ni 11 mohorani telemura asuk thani bisingo khobjangnai tei koi Joydan parani nukhung khungsani Sam Rangkhol tei Roslin Rangkhol sak hamya wngmani oba haikino Ramkumar Rangkhol tei Ashish Kumar Rangkhol no khoboi kamini kisase sikla chere rokbo nok brum brum lumlaijak tongmani koktuma pheba lumani salni yagulo no sak hamni sebmanya wngoi nogono thika BCG tham omoni Sam Rangkhol bufayung thimani teni salono haino hai nogono thika bisini chini omoni Roslin Rangkhol oba haikino a salo haino hai ti koi Joydan kamini Ramkumar Rangkhol mungoi bisini chini omoni te khorsa cherai thimani yagulo wana mate kemamawo klai lekya amchain lukuro salni salono lumani salni eba salthani yagulo thimani party mungno kirima hablaijak tabo gana gini amchain lukuro oba haikino thimraja ke kulai sak hamnogo klaijak tabo bisini chiba omoni Ashish Kumar Rangkhol mungoi kamini te khorsa sikla pheba kamini nok brum brum lumlaimani party mungni saldong ni yagulobo haste hapangte erisi hapangni bukhaktei tabusuk jora kri mungsa saktharmo tuikoi Joydan para Joydan para tuikoi Joydan para gake norone condition chile bobo 11 Maharanipur tabuk sek jorotoi nongne oro 11 Maharanipur ni je tabukni je hapang katal khajak bobagrani tuidol mungbai borokni jo kamini borokni hapang bai halok korungjak leader hin tongnai rok o kami rogo nong nokhorogo phaioi nanai thika borok je tamoni rogi thika toiso khoklai thika phaya kita phaya keba phaya kana kani brok masa masuk phayo ta karon korina deng kha tama ong kha hinai joto kirijak pai khata jum নরনো মানে করোনা জান খাতা মো খানে হেঙ্গে যখন থিমানি সিকাংবা থিমানি উলো বরক ন করোনা টেস্ট খাখলা দিকা অবনি স্কাং le phaya kho মানে ও মিয়া phaikha thoi epore din phaikha korina test khaina bagai phaikha o brok no o thuinai ni poribar o tongnai rok o cherai ni buma buha rok no oro tongnai rok joto test khai kata koroi positif dang phana ke negative negatif koroi korina koroi je thuinai ro borok uskolo ko pori tongmani dang korio borok kinu khungsani borok da thui khungsani bro thuinai ni bukhani bung khai Monai Rangkhol thimani yagulo thinya sikla chere rongni corona test khlaimani bo phaike negative haike tuma bemar manjagi thikena kamini sikla chere ro obnoti wana mate kemamawa kamini joto lukuro kamini lukurongni phirongmo kamiwo lumlai tongphano lama hamiani bagai borno sakhamnogo tlangi manliya nukhuni borok hanai yangte khaksa phaising amseng lukurongni koksil chamong 11 mohorani telamura asuk thani erisi adong sak baitang erisi hapangni sakham bedangni montri engphano kamini khortam sikla chere rok thimani yagulobo tabsuk jora borni amjoy kaise medical camp eba medical team thangi sogiya hanai te khaksa phaising kulai sakhamnogo klaijak bisini chiba omoni Ashish Kumar Rangkhol tabuk te kisa sakhamani koktuma bobo hai bemar manjagi thikena kamini te khoroktam sikla chere rok obnoti siraya kulai sakhamnongni saknainai rok pheba Ashish Kumar Rangkholni sago Plasmodium falciparum malaria ni parasite manjangmani koktuma robar ni simi lomani ngai lomai doktor ba ungko chini kami wo lama hamya karikura sokpai maya karikura maya hothat telang mayang kha lama hamya ba ngai
ก็ มีทุมกันดามแรงที่ตะ 3 दिन পরেก็થઈทั้งขาตา थैनायनि बुमुमा मानसला मासो थैका बोरै मासो थैका पहिला थैनाय थाय सामपुप रांखल साम रांखल তারপরে বিনিবাইก็হর আড়াইটা সময় থৈখা তাইসা बेनि बुमुखा थैनि রসলিন রাংখল তাই কেসা খায় এরপরে มีนก ও রসলিনพบMadino taisa ওพบসিম এই পাইয়াখো খবর sok পাই খাতাইসা তাই মাসা থুই খাতা রামকুমার রাংখল okay একদম কামাং বুমা বুফাเบকামাংปราณีบรอกบ่มาให้থুইค่ะบ่มาให้รูปองค่ะเห็นหน่อยจ้อตะวันน่ะไปค่ะตาจ้อตอจินตะองไปค่ะจ้อตะวันน่ะไปค่ะจ้อ ओमफ्राय ताबुक जेता अ ตามตัว ต้องขอไตมาซะต้องขอ नगदा याखाबा ब हस्पिटाल लगदा เลย กุไลฮอสพิตาลบอกดีตาบอก बेनिले सागनि खबरक माने बबो हाय रेजाल्ट बबो हाय मानथाव กิซาขบรแลกะหัมนอองคาหิสาวমানে কিসা কুমองคาหิสาวกุไลฮอสพิตาลตาอัมบาซากุไลฮอสพิตาล Telamurani simi hiron moni kokthum chini khorang